kerfi, það var fyrir feriðar að disaster. Það var massar af útkast og það var massar af að gefa fiski annan án. Og það var ein sjómaður sem segja að maðurinn á fiskifabrikinu, hann var næstan sem Jesus var. Að það var ein stór rikva á torski og hann kom og segja við uppsig og það var uppsig.